natangihon mahatani debata turpuk epistel di parpunguata Bornginon. Ima natar surat di buku ni panurirang Yesaya bidupitu mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Aku nii didok Jehovah madok si Ahas songonon. Jadi nina si Ahas ma dangolo au mangido asa unang huujuni Jehovah. Dibaheni apala Tuhan isa diri mamangalehon sadatada dihamu. Idama gabe-gabean masa dan amar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Aitagan so diboto dak dana hidup ema bolokon najat jalan memilik nadenggan tarulang mata noi nani rajaan ina dua raja ina biaran muning. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau didak dok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tibuoni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabuhan ido tuhat tanah tumaw na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanu toru dundi tamu namulak manguru di hari patuluhan nama naik tu surgo lahu hudul tu siamun di debata Jehovah
amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana pemamulak sogo tutanoon manguhuli halak na mangulu dohot na mate au porsea di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasaan di dosa dohot di hatai nama dok mula mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot di hanguluan naso rasuda. Amin. Hujo hamima liturgi bagian A. Debata manopa portibion marhite-hite hata majadi masa luhutna tabegema liturgi bagian A. Dimulana di topa debatama langit do tanoon dungi tarulang matanoi gabe haolongoan jala holom di atas lungi dungi mangareap-reap matondi ni debata di atas ni akaai dungi makuling ma debata ninna jadi mahona tiur jadi tiur matutu nunga denggan na tiuri di ida debata jadi dibain debata ma parsirangan ni na tiur sian na hulum dungi di guar debata ma na tiuri arian guar ni na hulumi borngin dungi bot maari torang maari muse ima ari parjolo dungi ditilik debata ma sude na tinopanai jadi nungga dinggan si tutu dungi bot maari torang maari muse ima ari pa onopon. Hujo hamima liturgi bagian B. Ikon pujiot tado debata ala hasok kalonna dohot hagugo onna dohot manopa sian naso adokian gabe adong atong songodia dohita laho maka tidak kon habal gauni jadi-jadian ni jahuba. Pesamen 100 opat ayat 24 tungnalan situtu doaka jadi-jadianmu ale Jahoba saluhut nai dipauli ho marhite-hite hapistaran tunggo jadi-jadianmu do tanoon. Psalmen 104 ayat 27 sahat di 20 walu Salhut nasida mangaranap tuho asal lehononmu si pangano nasida di tiki nabe molo di lehon ho di nasida di job putih nasida molo di patedek ho tanganmu butongan nasida di nadenggani. Pesalmen 104 ayat 31 Sero di saleleng-leleng nama hamuliawan di Jahoba marlas ni roha ma Jahoba mida akka jadi-jadianai. Pesalmen 104 ayat 33
ende honokku ma Jahoba saleling di ngoluku upala parhinaloan ma au mamuji de bataku salileleng adong dope au. Ujo hamima liturgi bagian C. Dumadabu si Adam dohok si Hawa tu dosa lam rara do dosai diula jolmai alai hinaulini natinopani debata adong do nasega alani hamokuson ni jolmai macai marsak situtudo roha mamereng hajasega ni lingkungani tabe gema liturgi C. Amos 5 ayat 12 1 ayat 10 tolu ay hubuto do toro ni pangalo semuna dohot hinadea ni dosa muna hamu akan nama nosak hala pertigor akan nama jalo hasunana muruk jala dipatuki halak napogos dipatukangan dibayani las hohom do halak nama roha aitiki na jahado. Amos 5 ayat 14 Lului hamu mana dinggan unang tagonan najati asa mangulu hamu asa tongon Jahoba dibata jebot dongamuna songon nanidok munai. Yesaya 30 ayat sia ai bangso natakang donasida akka anak pargabus akka anak nasoolo manangihon patik ni Jahoba. Yesaya 30 ayat 10 akan nama dok tu halak paralatan unang hamu maralatan doh tu akka panurirang unang surirakok kamu tu hami hasitongan lomone rohanami ma tagonan pabuah hamu jala akka si pauto-oto surirakon hamu. Hujau hamima liturgi bagian D. Nungasaut baga-bagai marhite-hite hatutubu ni Tuhan Yesus di bara ni pinahan Bethlehem Efrata. Atong hamuali akadongan dohot mahita marsob batu ibana tapuji made bata na mangalehon anak nagabe haluaon dot hangoluan dihita tajakon maibana raja si paluai tabege ma liturgi de dipuka de bata patol khas baga-bagana. Yesaya 54 ayat 10 ay musat pe akadolok jalahumutal akarobean alai anggo asiasiku nasotupa musat sianhu jala padani hadamyokku nasotupa humordit nina Jahoba siasi iho. Hesekiel 33 ayat 10 sada dok matu nasida songo sitong na mangulu ahu ni Tuhan Jahoba tung na solomodo rohaku midah hamatian ni halak parjahati soikon midah mulak ni parjahati tumadi kodalan na inian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadi kodala muna kana jahati buasa tung tagonan mati hamu ala pinopar ni Israel. Pasalmen 100 tolu ayat walu sahatu sia para siroha jala par dengan bahasa do Jahoba lambat tarimas jala para siroha godang dang tongtong ibana manori jala dang gotos rohana salileng ni lelengna. Pasalmen 103 ayat 12 sampai 1 sampai 7 songodoni habin saran sian hasudutan
di badawi ibana sian ita akka pangalo siotai songon asini rohani ama tu akka anak konna asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Pujo Hamima liturgi bagian E. Tabegema udut ni baga-baga taringo tu haroro ni sipalua nagabe haluau ni hajol mau. Yesaya 9 ayat 1 sampai ayat 1 sahat 2. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panondang na bolon. Bisardo sada panondang di akan namanging anitano linggoman ni hamatean. Nunga di patoropo bangsoi nunga di padiriho ibana halalas ni roha na bulon marlas ni roha na sida di jolo ni bohim songon las ni roha di gotilon songon parolo polopon di na marbagi taban-taban. Yesaya 60 ayat 1. Hehe maho marasinondang maho aina romam panondangmu jala hamuliaon ni Jehovah binsar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Ay idama haholomo do na makukupitan noon jala hagulapon ni akabangso alay na bisarne ma Jehovah di atasmu jala marsinondang hamuliaw di atasmu. Pujo Hamima liturgi bagian F. Hasa saut ni baga-baga taringot tu hatu tubuh ni si palua tabegema liturgi bagian F. Lukas 2 ayat 1 sampai 2. Dungi Roma ujui pareta siak Kaisar Agustus ikos suraton nasajo ladi gom-gomanna pamilangon parjolo mai uju di gom-gomi si Kirenius Tano Sirea. Lukas 2 ayat 3 sampai 5. Jadi borhat masa sude asa disurati ganub tu bonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nanggok tu luat Judea, tu hutani si Daud namar gowar Betlehem, ala siang paporan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdo ci Maria oroana inaung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 rodi pitu. Jadi nina dina di sini nasida go maari hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipiakon matu bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahat tu 10 sada. Jadi adong mamar borngin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinondang masangap nituani humaliang nasida gabe mabiar situtuma alai didok suruh-suruan imatu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas niroha godang do huboan tuhamuna par saulian ni sandok bangsoi ai naung tubudo di hamu saborginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani
Lukas 2 ayat 12 do 13. On ma partinada di hamu poso-poso do dapoton muna nabi dorhos peak di panggagatan jala topuma adong dongani suruh-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di akka jolma halomoani. Nungaro hatuaun nami nunga tubu si paluai atong tapujima debata madok tapagalak malilinta saluhut na pujo hamima napagalak lilin sinakin tujolo laupasahaton tu saluhutna karuas ni huria. Amanami Pandita M. Syaturi, amanami Casit E. Marpau, amanami S. Sibarani, Nyonya Silalahi Boru Aruan, Jepri Batubara, Anggi Sidauruk, Azalia Pardere. Oh, my dear Savior's born. Jongjong mahita saluhutna. Do we reward rejoice?
buai raja ni hadameon nunga tutu gabe jolma ibana humoko pitang nunga siko baga-baga ni debata nasian narobi tajakon mahibana turu hatta asa ibana gabe artana marga dihita ima haluao na pinatu panai jala momosma tatiyo pakirimon na taparhato poti ay hapo sado namar baga-baga hossa. Amen. Tabegema sunggul-sunggul dihita di bagasan Bornginon marsogot patupotado pesta Natal na parjolo alani upabotohon hamima sesini acara ibadah marsogot sesi parjolo ima di pukul 7:30 wita sesi paduahon di pukul 10:30 wita di sesi napatuluhon pukul 10:07 wita jala diganup sesi patupotado ulaon dabadia Roma hita saluhuna amang inang asa parsido hotita marulaon nabadia akanong makatidakon hapor siaonna uleon hami matiki tu panitia Natal umum laho patupahon ede puji-pujian marhitekor kor sektor
Lasana Piriata Nabaju Abi. Aku
Kami ni debata na sumurung sian salhu na roha. Ima mga rajay atate muna dot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Dita salhu na di pesta las ni roha parpunguan borginon dinamarningot tita di balgani as ni rohani debata adorang so huzahahami hatani tuhatta hutebi hami majo hamu akamang dot tamu akenang molo hudok renon patukon amen in hamuma unang amin bahayan non amen. Halak Batak malo marupasa. Halak Manado malo mardangsa. Sudi akan nasolok di roha. Bah, song namol. Hulak salay. Manang jolo saya mahulokon. Halak Batak malo marupasa. Halak Manado malo mardangsa. Sudah akan nasolok di roha. Jumulo ma tasesa siar roha. Anggon lasma roha. Nungajupang ari pesta. Dihita halak Kristeni. Manangahape namasa. Totong las rohaki. Jadi nuaing namar natalon songono godang tanang di son lasong ni dudutong godang na di gedung sekolah minggu. Naking sore jam 5 dangadok pola pikirakian mabedu tempat hola di jamuel dulu ibaen je naking jam 5 mar pojok-pojok masudi ala ni pojok na dang ita daun na perdita napi berbaju na birong HP nupe nuaing du tempat tawain tong dope godang na jongjong ala ni benok kurutong patuku takkan na jongjong akamang bahasa Indonesia namun jalan-jalan ke Pulau Bali jangan lupa beli bantal dihamu ruas nihuria bagi jemaat yang duduk dan yang berdiri kami ucapkan selamat hari Natal. Bahasa Indonesia senai ala sonari hubereng lalap hola namar pantuni jolma jalan-jalan ke Pulau Bali jangan lupa pergi ke Kintamani sebelum kita kembali firman Tuhan hendaklah kita imani. Tepuk tangan untuk Tuhan Yesus. Alani akamang berita nauli di pestata sederion imana tersurat di buku nasinurat ni si Matius bidusada mamuka masian ayat 10 saha rodi ayat 20 tolu dia kadongan na hurang malo marbahasa Batak marbahasa Indonesia marbahasa Batak di Jahama bahasa Indonesia dia kadongan na somalo marbahasa Indonesia di Jahama na marbahasa Inggris alai hujahama di tonga-tongata marbahasa Batak. Hatu tubuna ianggo hatu tubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe iba inana si Mariei gabi-gabi do ibana siatodi parbaria adorang so masih padohona dope nasida ala parrohana bonar si Joseph namangoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana na manuaing sirakonon na songoni alai dina songoni dope ditahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tibana Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabi dongammu saripe muse
Ay nasiyat di perbadido naneng tubuh di ibana. Tumubuhon anak may ibana. Jesus do guarna bahinommu. Ay paluon na do bangsona sian akka dosa nasidabi. Masa pesudinay asa jupang na hinatahon ni Tuhani. Martihite sian panurirang na namadok. Idahamuma gabi-gabi do na marbajui. Tubuan anak may bana jala bahinon na guarna Immanuel lapatan na dongatama debata ima sahana. Huria na hinaulungan ni Tuhata Jesus. Berita Natal na somal tabigi ima taringot tu si Maria. Ia si Maria di peop dohatay sudena jala di pahusor-husor di bagasa rohana. At tarido na jujud tabigi marhiti Lukas 2. Alay ang gojamita di bagasan pesta porginon ima taringot tu si Joseph. Buasa taringot tu si Joseph seorang tukang kayu. Ima nanaing patorakot tu hita. Ia si Josephi pinopar ni si Daud. Alani di Jesaya sia di dok. Nasujadi musat tukot sian harajau ni si Dauti. Jala sian harajau ni si Dauti do naro raja nahot rodi saliling ni lilingna. Jesaya sia ayat 6 saru de pitu. Sianom mabuita tu siya kamang do tamakenang natoho do hape natarsurat di Babylon. Firman Tuhan itu sungguh luar biasa dan sungguh benar. Apa yang dinubuatkan oleh firman Tuhan akan terjadi. Dan itu harus kita imani pada malam hari ini. Karena firman Tuhan itu adalah berkuasa. Firman Tuhan itu adalah hidup. Firman Tuhan itu membawa perubahan di dalam hidup kita. Alania kamang tabereng mabarita las ni roha. Ima taringot tu si Yusuf parroha nabonar. Seorang pria yang tulus hatinya. Terberita do si Josephon na tulus rohana. Nabonar na sitong. Dang na madok polos rupanyalong go polos alay dang maruto-hutok kan? Polos tak berotak kinda kan? Adong dui. O dang sa ni si Josephon. Alay ketulusan ni hatina tabereng makamang do tamakinang dung diboto ibana naung gabi-gabian si Maria. Terjumpa ma di bagasa rohana tung nasujadi paurakok ibana. Tung nasujadi pailauku na hinahulungan ni rohaki. Seandainya Yusuf bukanlah pria sejati. Soalnya detai Satarmen berbicara tentang cinta. Nenek alay si Yusufon tang Satarmenon halak pinopari si Daud doon. Dang oleh bana paurakon. Ausugari songol si saunari nunga adong ra asugari dang pria sejati si Yusufon ngator update statuson. Kau mengkhianati aku dari belakang, kau mempermalukan aku di depan keluargaku. Ngatorinon na molo di zaman sunari. Bolo say torbenon na di igena. Sakitnya tu di sini, kan? Alaya kamang do tamak kenang dangadong natubu songoni di rohani si Yusuf. Natubu di bagasa rohana ima nabuhado. Buhama au peluau diriku. Ala nama sadu hukum rajam di halak Yahudi Multazah di 5 Musa atau Ulangan 22 ayat 23 sampai 24. Siapa yang ketahuan hamil sebelum menikah harus dilempari sampai mati dengan batu. Alai kecuali di huta-huta. Ada pula terberita tongsong di kotai. Alani meluado si
Joseph siani alanyaha ala hati hai nunga dijajah halak Romawi nasida hape halak Romawi madok nasubui pamati jolma tazaha menna Yohanes 10 ayat 21 al-busada alani akamang ahamana tubu di rohana batu hima bawa dia manuaing dongan nion takut ada nasilingoni si dongan na alai sirang mahami hata sirang do na tubu di bagas rohana bahasa sirang ay so namar donga saripi do belaki. Oh ternyata kamang do tamak kenang hampir sarupa do ada ni halak Batak dot ada ni halak Yahudi halak hampir sarupa adong do dihalaki pertunangan di halak Batak pe adong go pertunangan alani do dang bui margait akan atoras laho mabain anak konda pertunangan mungkin samuli simpi nunga dibain toima so nabaga guhida burumi parumeh kumeda inna molo dio saya kamang do tamak kenang utang dui alani imolo nunga masuk tu masa pertunangan ikut dijamot toma akana na do boruna unang bimardong at tuna asing anggo sonari ang boy biate dihita apalagi tabuni namar Facebooko dot igion mar macam-macam baga ngijol maberengon ba najulu do seturi tubur siburian masih 8 najulu do seturi aritonang sematupang masih 8 anggo dang buibe ngadilarang alanyaha nunga terbuka bijolma anggo najulu kan so adong sepeda motor dalam mertedang tu dia pe martelong do jolma mertedang pidu dah ba lano ko ma sidoli pertedang molo dang dibuka jabuna alani olo ma pertedang yala di jut ni rohana diupak ma bala tu ni perjawi itutuki gorgari jabunon dungi merlojong ma perjawi turu satangge hape tangge dang isibe imana julu jadi sipata ba ido bay na dong nuay ngakka pengumuman dang boy bimarsialapan akana mariboto kecuali terpaksa saya dong do bisa seda alai ngagai bimila kamang do tamak kenang alani di pertunangan namasa di si Maria do si Joseph ima taraf ketiga pai mahutiki nama alani iya kamang do tamak kenang saliling martunangan nasida mereka tidak boleh bersama mereka harus menjaga diri masing-masing alani ido dua do kucina boha acarana asonang jadi pernikahan ini na berjulu mate bamolo mate badonon nasi dirang ni hamate yado na berdua boha sirang alai na sirang pe iko bayaron na do 10 kali lipat sinamot naong jinalona itu juga bagi orang Batak alani na jumpa di bagasa diri ni si Joseph ima sirah konokku na meibana tungi sema sidoli donganna da mungkin au beribut hape nunga adong tading na disima akamang do tamu kenang luar biasa ni si Josephon atik penong adong bobad na solot di bagasan guluna tetapi dia adalah tenang menghadapinya. Coba majolo molo awi nang pipedite na pipedita au anggo sobangang bobarau iko berteria kau alani namasai alai anggo si Josephon dia tenang menghadapi pergumulannya alani tenang na kamang dutama kenang modom peibana sinok jadi ternyata molo dang adong ketenangan dihita manang ape dang adong nabuhi teula. Jadi ketenangan adalah kunci kita melakukan sesuatu. Tabereng mahkamang do tamak kenang dinamodomi ibana tenang pikiranna tenang rohana mengadopi namasai
di sido de bata mamakulingi ibana marhite-hite nipi. Nipi nei takas di begi ibana suru-suruan madok di ibana. Joseph unang alang roham mangalap ibana. Ai to di perbadia do na mangula di si Mariai. Sotung di sirakoko ibana. Mabigay kamang do tamak kenang lamdam batenang mapikiran ni si Josepi. Debata madokot ibana marhiti surusuruan. Molestila sonari Yusuf, tenanglah kau Yusuf, saya sudah di sini. Tasoni marah bahasa anak. Tabune ya kamang do tamak kenang. Padok ni si malaikati mabornohi rohani si Josepi alani ido ibana kamang tanpa ada rasa keraguan-raguan, tanpa ada rasa ketakutan, langsung borah tibana madapoton si Maria. Jala taingot dang adong hata na haruar si Joseph. Mulu si Maria adong dope. Tungi sema au di toko ali Tuhan Jehovah ubay na pola au di topot toy na dope. Ala yang ko si Joseph hola di bege ibana madok ale Joseph borha maho unang alang roham manghalap si Maria. Torbor hati bana marhite-hite nipi. Akamang najulo di pada Nairobi perjanjian lama dipakai di batado nipi mamakulingi jolma. Di pada Nairobi pada Nebarope dipakai di batado tong nipi laho mamakulingi jolma. Akka halak batak najulo pi mola dong akka persoalan na senipi do di peima. Ido bay na dong edete na madok ni pinamasukunoku di naggudangan na jolo menukun pernipion na alain waing dang siapor siyaw benipi alanya hakamang alanunga di boikot sibulis tong pernipioni gabi gudang manipigaw jalaganuk marnipi jolma torri pahobar-hobar nama tutugel nama sa na jolo so ngonon nipik ko ba. Oh, nomor 54 dui, kan? Paju pada amang pendita di dia di gereja. Oh, nomor 30 nomor pendita terina. Hatu patop. Daung mamotong B2 do ina kosong sir teh. Alai nipi di pada Nairobi do pada baru dipakai di batado. Jala toluhali ma de bata mamakulingi si Josepi marhite-hite nipi. Na perjolo oma na pedua di dok lao maho Yusuf do si Mariai tuhuta Mesir ala naik pamation di si Herodes do poso-posoi dungin na patuluhon ale Yusuf do Maria Roma hamu muset Israel ay nung amati be si Herodes nipi do debata alay na luar biasa akamang do tamak kenang. Tona ni suru-suru ni nama doktu si Josepi. Gabe-gabe ama ibana, tubuhan anak ama ibana, jalabahinom mu magwarna Jesus. Yesua artinya Tuhan menyelamatkan. Paluau ni ibana ma jolma perdosai. Jala debata mia di tonga-tongata Immanuel. Di ayat 27 ida hamuma gabi-gabi adu namar bajui tuan anak maibana jala baheno dogwarna Immanuel lapatanna dongatama debata akamang do tamo kenang dasonang donuaing namar natalom alaro debata madokon Immanuel dongatama debata ido taburu namar natal ada sesuatu yang baru bagi kita. Laos jongjong pedeba, laos moho papei, alay-ala naung Immanuel adong di tonga-tongata. Begitu senangnya, tenangnya kehidupan ini. Wah kamang, molo nunga di bata adong ata, adong dope namol, adong dope,
Adong do pinamaol. So si Josepi na penungadidok Immanuel, Tuhan beserta kita. Apakah masih ada beban yang dihadapi oleh Yusuf? Ada. Tetapi dengan perkataan Tuhan beserta kita, itu yang memberanikan Yusuf melangkah selanjutnya. Jala ido na nang paborhatok kita di Natal Bornginon. Immanuel dongatama debata. Hola kubera na king gudak kita halak bata ison. Jinaraku ma. Bah, enang ibelud habis sudah halak bata ko ni naraku. Bisi bidi bona pasugit. Bapantas susite luhay ma gubernur di hutan namin ay naroha. Hape enang isod hamo. Hape akamang do tama kenang di bulat dapi nungadong parsahu tahun halak batak. Percis songo kita na di Samosiri. Dah ngadong beda na. Mar pesta Natal halaki mesiwa plastik abi do tong. Ama teh sarupa karakternya halak batako narako. Amar jamita parjamita hubereng besi marno nangi tong. Besarupa tong di Denpasar pe songoni de narako. Di bulan da persautannya halak batak. Di Jerman. Di Amerika naguda ngakala batak. Inaraku mah ahadu maben halak batakon boy songunon menebar manang di dia pe saya dong halak batak lau hita tu pulau rote halak batak alung isi di Tanah Kanaan di Yerusalem kuburan ni halak batak pe alung isi hiatar bereng au tikini dongan ala kunjung atusan kuburan ni marga hutahayan tebak ngak bah nya dia tunggu duneng lagu butio ni naraku mabenya kamang do tamo kinang nagudang do heping ala batak boy dora ay sugudang heping ala batak damu kiro merdele di sonari tangijo dako tebaka na tamu narunaing na marutang do hamu narotson daong kana kamang daong yakit dawi bunga di deposito ini mungkin manabung 2 bulan na lewat. Alay sada nung dohonon. Buasa godang halabatak tu sadok portibion merlebar. Buasa godang akahalabatak nang karisten manang na tu dia pelau dang mabiar. Holan ala ni Immanuel do dongata debata. Toda kamang. Toho. Ido bay na dong padohan dang maribar tano hamatean. Dang mabiar halak bata mate ala dia mate mang na mangulu di bagasa Yesus Kristus duau torina due o ido dang mabiar halak bata mate dang mabiar ho di belion merti di tidu kuburan naina adaung dang mabiar ho di kremasi adaung sehali do mangulu jale sehali do mate alai dung mati hita mangulu hita seliling-ililing nanina Odo pos ni roha di kamang do tamakena. Ala ni Immanuel Tuhan beserta kita. Pertanyaannya adalah kita yang bagaimana? Kita yang bagaimana kamang do tamakena? Mana tahu dang adok kita do isi. Alai molodok isi Immanuel artinya Tuhan beserta kita. Berarti semua kita yang ada di gereja ini adalah Tuhan bersama-sama dengan kita. Amin. Rom walu ayatul busada. Molo debatado ngata isebe alota. Molo debatado ngata isebe alota kamang. Isebe alota. Bahita sendiri alota. Rohatay do nagabi alota. Jujut kita dang porsea. Alani iya kamang molo nung debatado ngata tutu isebe alota dang nagabi so nang bepakilalaton. Alani asa debata nagabi do ngata na parjulu sahali. Ikut do kita mau mendengarkan firman Tuhan. Odo nuaing salah ni halak Kristen.
Dia ingin mau didengarkan Tuhan, tetapi dia tidak mau mendengarkan Tuhan. Ketika bernyanyi, tangannya melambai-lambai kepada Tuhan. Oh, saya ingin didengarkan Tuhan, lagunya, puji-pujiannya, dua-duanya. Tetapi pada saat tiba pengkhotbah, langsung tidur. Artinya apa, Manginang? Kita ingin mau didengarkan Tuhan, tapi kita tidak mau mendengarkan Tuhan. Seharusnya ketika kita mau didengarkan Tuhan, maka kita juga harus mau mendengarkan firman Tuhan. Yang kedua, supaya Tuhan berada bersama-sama dengan kita, hendaklah seperti Yusuf yang tulus hati. Bagaimana dengan tulus hati ini? Molidok tulus hati, berjalan aja seperti biasa. Molo lampinoles poles nguluon, asa songon na bagak di berenjol ma lamu pusing do hita. Hiado songoni huwoto hutadda. Asa songon na bagak kau di berenjol ma inakan ipotong iba nama lengan iba junon, ipakai iba nama golang-golang na bilga-bilga. HP kan nguluk kan margeser don, berubah don. HP mago-magolang tangarong bitarida. HP buhama au, badang arong begolakuin na ujungay jadi iba nama bedi iba nama kos kaki la menutupi tangan anak kosongon. Disebutullah pola perlu kita sebenarnya berlebihan di tengah-tengah lingulun. Polos ajalah, apa adanya ajalah perjalanan hidup ini. Karena ketika kita seperti itu, disitulah kita mampu mendengarkan Tuhan. Buhan waeng, so nebegak guneng au diberkalakon. Tak perlu dongamu mamerko bagak. Alai Tuhan doneng mamerko perlu bagak. Alaniah kamang dutama kenang. Las doraku na rohamu tu gerijon tang pola adong namar salon. Hirura, anggo dikiri huta-huta ya kami jamalu do di dokon margereja ale saat itu jam sia. Ai dia harus ijah liturgi inna isalot dope inna. Baru me saluni bana mar liturgi na roha. HP satu kido namar Natali. Satu kido kamang do tamakena. Alani sebetulnya ketulusan hati odo. Alani do asa tulus hati on. Ablokom masya rohami. Akadia ma nasodengkani. Buanglah hatimu yang membuat kamu susah. Buanglah dari pikiranmu yang membuat kamu terjerat. Yang membuat kamu memiliki beban berat. Ablokom mai akamang do tamakena. Molodidok, Tuhan beserta kita adalah kita yang selalu siap berbuat baik. Alani di pesta las niroa di bagasan obason. Yakidoau hita naro marnatal borginon. Dang mabiar bihita madalani akka ari-ari ninguluta. Amin. Apapun yang terjadi dalam hidup kita, kita harus mengatakan Immanuel, Tuhan beserta kita. Apapun pergumulan hidup yang kita alami, akamang do tamak kenang, kita harus mengatakan Tuhan beserta saya. Ada keberanian yang muncul dalam diri kita. Maka sempurnakanlah sukacitamu pada malam Natal hari ini. Tetaplah kita bersukacita, akamang do tamak kenang. Tetaplah buka hatimu supaya Tuhan Yesus bisa berbicara di hati kita masing-masing. Naking ala krodit kan tonga pitunga selesai naking sesi pertama terhudok hato mulak nampula masih salanga kita kroditan non niku anggo sonari daong palilik kamu beto igari jon marputu beto hitan non molarong na kepingin selpido tami olo hami alay mo lang yajak kamu pihami buhabe nun akamang do tamak kenang alani pasaton nami ma di tonga-tongata
hakabipidin pasar parhaladuna pangulan agutiki pasahato di tonga-tongata selamat hari Natal ma dihita saluna. Immanuel martang yang mahita molate ma diho ali Tuhan Jehovah rodoho tumopot tami mabuag ganggu ni roha di paposo roha nami dilihoko di hami ketenangan mengadopi perdalanan ning ulu nami jala di sido hami ali Tuhan boy di pakulingiho asa hodongan nami laho mengadopi akka perdalanan ni ngulu nami ali Tuhan di bagasan nasa tau bulunon masegudang do hamolon na hubulus sami alay aladong ko ha porsyon nami dilawko ido pakai hamil Tuhan mangadupi hamoloni lam tabay maha porsyon nami di bornginon asa hu parhato potami nahodo dongan nami asa lamboy hami tutol Tuhan laho madalani akka pardalanan ning ulo nami tu akatiki nalengro opele Tuhan manangahape namasa di perdalanan ning ulo nami on ikulas do roha nami manangahape pergumulan nami ikodonon nami do dis do ilubong nami do ho manugu noguhami godang alay Tuhan naso dapat nami do pe pergumulan nami, panghiduan nami di tahun 2027. Alai di tahun naro ali Tuhan, positutudo roha nami, ala hodo dongan nami. Lehonomu ma akana huhalungutor roha nami kanup. Leho di hami hai pasun, leho di hami hagugon, leho di hami ali Tuhan, kesuksesan dia cita-cita nami. Atau muliate mariho marsanga ma guarmu. Amin. Ta puji ma Tuhatta, ta pasaha ma peliatta, ta pasaha ma na umuli tualupanna.
Yesus Raja Hadameon, sonang hatiku radi. Jong-jong mahita saluna. Ihangoluan di salut jomari. Biru maridu dirina, mau madobus manusia. Aunang mangebe, alami dosa dabe. Tatangi aku ma piliata tu debata. Ali debata amanami ne banagicang. Horo harwan ni salut sile lunadingkan. Do nasa ulibasa na maliutus. Kupasatami masya na lumitu hami pila nami tuho. Sejalo megabi uap na husus di jolop. Pasu-pasu may jarramoti. Asa ho para siyang hami pilianon patibulon harajaw mo tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanay maritihiti to dim asalam utadami gulang ni sidalomi tu hami asalam gerger hamado muliati tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami amen dra mahita madog ditangiang ali amanami ali amanami di bawah gijang. Saya pinabadia magwarmu, saya romah rajamu, saya saut malam roham di mana tahun song di bawah gijang. Leon matuhami, leon hambuluan siap hari. Saya sama dosa nami, songon panesan nami, dosa nomor dosa Tuhan. Una kami togi itu pamuncunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona punah harajau, dot hagugo, roh dia sangapon saliling nililingna. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata jala mulak mahamu di bagasa dame di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor homa damena tuto tim. Sahalinari upasatami ma di tonga-tongata. Selamat hari Natal Madita Saluna. Selamat hari Natal. Musik Laos masih jalan abe mahita. Musik. Ya, sebentar. Akama kita makina satokin unang keluar hita. Asa jongjok kita sudi, asa sa jolo om mamoto. Ya, jongjok kita sudi. Kupang hami multimedia, asa di foto sa jolo on. Sudi hita na robe ribada sonari. Halo
Horas Madita. Jupang museori pestai, aku tubuh rindu harta Yesusi. Awadoi manusia surgawi, bebatu hitam. Asana di debata, rame-rame mari joma. Rohani debata, adonai oduse. Beta aedongan tu Betlehebi, kita soba banana tradisi. Mati domus di parasi rohai, debata amai. Asana puni debata, rame-rame mari joma. Nasi rohani debata, ajoma oduse. syukur dan hormat
tidak. We wish you a Merry Christmas. We wish you